Nina begwija likaMdlaka ligwegwe lijezi abasini bengoma. Nina benkomo yakhala emthonjaneni izizwe zonke zayizwa ukulila. Nina beqhawe ngiyanibingelela bakwethu ngethemba nisaphila, nibingelelwa uMntungwa uKholo Khumalo kwiKholo Khumalo TV ku-YouTube bakwethu. Nginiphathele nina besilo ke nanku umuthi ke lana ke, umuthi ke wogazi ke lona ke, umuthi ke wokuthandeka. Igama lawo ke kuthiwa ke umabele jongosi noma ke amabele ke jongosi. Kuyaqunywa, kuyaphalazwa ke futhi ke nangawo. Uma ke umuntu ke ephalaza ke ngawo ke uye ke awuhlanganise ke noma afuna azayithole ifoshela, umkhiwane, uvuma ke omhlophe, ngunginakile, unzukela ke, kanye ke neminye ke imithi ke, imithi ke yogazi ke, obhubhubhu ke, kanye ke neminye ke imithi ke, nina beqhawe. Uyaqhuma uyaphalaza ke lo muthi ke, nina beqhawe. Kanti ke ubuye ke ube ke isiphungo, uyabiliswa bese ke uba ke isiphungo esiphuzwa ke umuntu wesifazana uma ngabe ke engamukeli ke imbewu ke kowesilisa, nina beqhawe. Kanti futhi ke ubuye ke ube ke isithobo uma ngabe ke umuntu ke elimele, eshayiwe ke, edumbile ke, into ezifana nalezo ke, nina beqhawe, uba ke isithobo ke lo muthi ke, nina beqhawe. Igama lawo ke umabele jongosi, noma amabele ke jongosi, nina beqhawe ke. Umuthi ke wogazi, umuthi ke ukuthandeka ke lona ke bakwethu ke. Uye ke uhambe ke naleyo ke mithi ke sengiyishilo, esengiyibalile, nina beqhawe. Niphile, baphile ke abesintu, baphile ke abembube. Ngiyabonga.